tere päev! Oled sa põnevil? Tere! Kes su lemmik laulid on? Liis Lemsalu. Okei. Ja sa tahtsid laulda nagu tema või? Seal on see. Sel ööl usuma tilmi, kunas või inem siit kõik. On nii või? Jah. Kaubamajas tööl ja mina olen väljapanekute spetsialist. See tähendab siis seda, et mina siis sätin seda kaupa niimoodi ilusti välja. Täna valisid mannekeeride piiresse.